Ẹ i wa do vbe yan eva baba. De te vbe do gha yan eva khian de baba. Ọ gha ma, ototọ wẹ, baba. Ghẹ ototọ erhan ne ọ rre odọ. Ọni wa gba gere evba vbene ẹyẹn de erhan yi. Ghẹ, mẹ i ghe eva mi, mẹ ma ghe rhie sẹ evba. Rẹn tobọ ẹghẹ owa wa yu awan. Wa ghe obọ eva ghe uhunmwu dan ni. Mẹ na ghe te iran gia obọ khuẹ, mẹ i bẹghe obọ ẹre. Urhiẹ dẹ mẹ i do ya ghe obọ ẹre, uwẹ wu ne guọnọ te mwẹ yọ. Ọ wa ye! Ẹbọ wa rre, ọ wa rre evba. Ọ wa ghe, erriọ ọkpa khian ẹn. Ọ wa, ọ te ne wa. Ighe na, ya wẹ ni viẹ emwi evba ni. Ọ ne ya lẹ. Wẹ! Wẹ! Ọga mwẹ gbe. Ọmọ mẹ sigho na. Ọmọ mẹ sigho na. Egbe. Ọmọ mẹ sigho na. Ọmọ ni mẹ ya yo. Ọmọ ni mẹ sigho school na. Oh. Keke ni ye. I na vbe kha wẹ, Osanobua, ọmọ ne ọ mose ya gu mwẹ. Ne imẹ ke na miẹn uhunmwu vbe kere ye na. Ọ na dekun ọnii ne ọ ma si kpẹtu unu. Ẹre owa ye, ke wẹ ya fẹ wa mu ugho otọ. Ah! Egbe wa wọ. Wa do ma sẹ. Kugbe emwi ne u sẹ, ke ọ do rre. He ya ma, vbene iran kpokpo ẹre, iran kpokpo imẹ. Vbene iran kpokpo imẹ. Sokpan ukpọn ne igbinna na wọ mwẹ nẹ. Ẹdẹdẹ egbe, ẹzozo, wa do na sẹ. Ghẹ emwi ne iran khama wẹ ọre na. Ẹkpo gbegbe, vbene iran lọghọ ẹre, iran lọghọ imẹ. Iran lọghọ imẹ. Sokpan emwi ne iran khama wẹ ọre na hin wẹ, ẹmwẹ vbene imẹ biẹ mwa kpokpo egbe sẹ, ne orhiọn mwẹ mu ẹre hin. Wẹ khian vbe rhie rhunmwuda sẹ evba nẹ, ọ ma rhọkpa ẹtin fi ọnii vbe rhie. Ọ mwẹ ne I khama wẹ. Kevbe mẹ, ọ ma rhọkpa ẹtin fi ọnii vbe rhie. Ọ ma rhọkpa ẹtin fi ọnii vbe rhie, I wa khama wẹ. Ghẹ gu ma, odẹ ghi ma ne iran ghe na. E ya ma, e ya wa ma. Ghẹ ma ne u ghe na, ima khian fe vbe ẹvbo na. Isẹ. Ima khian fe ye obọ mu iso. Isẹ. Okiekie ima vbe do a la vbe ẹvbo na. Isẹ. La vbe ẹvbo na vbe ọghe ne ọ ma. Isẹ. Obọ mwẹ ne I sẹ. Otu. Obọ ni mwẹ. Iya. Iyegbe. Iyegbe gba mẹ. Nene. Orúkọ mi wa. Iwẹ egbe, irẹn vbo? Ma miẹn. U ma miẹn. Mẹ ọghe lele iran rrie ugbo. U ma miẹn. U ma eke ne ọ rrie. U ma eke ne ọ rrie. I ma eke ne ọ rrie, rhunmwuda Okumose vbe ọtiọnrẹn nokhuo ne ọ ke iran rrie ugbo, I ma de gbele iran. I ma eke ne ọ rrie. Mẹ ma ya odẹ khian yeye. Mẹ rhie ba evba vbe okhuo vbe sẹ keke nọkpa. Mẹ ya rhie ugbo. Mẹ vbe ro wẹ ọ gha lobọ nọkpa ladian, ne ọ lele iran gha rrie ugbo. Ra tọ gu ẹvbo ye uko. Sokpan mẹ ghi rre na nian, I ma dẹghẹ vbe emwa. Nene, vbe ọ ghe ẹmwata ne unu ẹmwẹ? Okumose vbe ọtiọnrẹn nọ ke iran khama mwẹ wẹ iran rrie ugbo, I ma ẹghẹ ne iran ya kpa. Mẹ vbe ro egbe lele iran. I ma miẹn ọnọ wẹ iran de sẹ, ọ mwẹ ma de kan ẹn. I ma eke ne ọ la. Wẹ ne iyọmọ, wẹ otọ nana. U ma te, u ma eke ne Okumose la. Ha? Wẹ vbe tọ nana wẹ, egbe, I ma eke ne ọ gberra khin. Wẹ wa tọ nana. Iyọmọ, ọ mẹ ha. Wẹ eke ne iran gberra khin. Ẹo, I ma kha wẹ I ma eke ne ọ mẹ ha la. Irẹn ghe Okumose vbe Ọmọsẹde, irẹn ya khama mwẹ wẹ iran rrie ugbo. Sokpan I ma ẹghẹ ne iran ya kpa. Ọ ghe egbe ne ọ rrọọ, aro mwẹ ma he de kan ne ọ wẹ a de sin. Ọ wa ma. Ọ wa ma vbe unu tae na. Wẹ ne I yọ mu, ọ i tọ na. Wẹ egbe, u ma kẹ ne ọ gberra ghe. A? U ma kẹ ne ọ gberra ghe. I khian yọ na ye vbe nu. Okhuo bọ sẹ, ọkhọ na ya sọn na. Okhuo ya rhie urhukpa, lele a. Ọ ya mu na ghẹ. Ọ ma na jerriọ. Nẹ, ọ ma kan mwẹ. Gẹ kpukpu rẹ. Ni a guọ, wa fi ukpẹ wẹ. Wẹ guẹ guọ na Isaka sẹ vberriọ a? A? Afianma rrọọ, ye ka rre nẹ. Orhukpa khian su arhukpẹ na, ne ọ ya winna iwinna ni. A wa gbe egbe guan, ọ pẹ. Urhi ibude nene. Uwa ne ye ẹgiẹgiẹ. Wẹ. Vbene imẹ ya biẹ nene egbe nẹ, nọ sutu, ẹ ni ya biẹ Monica. A biẹ okoko, ọkpa koko iran re. Vbene I ya koko Monica, ẹ ni ya koko egbe. I ma nọ ghe egbe na lugha ẹ. I ma ne uwẹ ya gualọ mẹ wa na nẹ. I ma ne u ya gualọ mwẹ vbọ o. Wẹ nọ bu mi a dia, ọ wu wu avbe nian mọ kute. Ẹhẹn, wa rhe nẹ. Wa ku yo. Ẹhẹn, wa bu khian. Ifi ọkọ mẹ dẹ dọn yin. Baba, wẹ winna kpa mẹ winna ugbo, zẹ brother te winna gbe mu. Vbene a wẹ na ma la evbare nẹ. Wọ́n ta ni. Ẹghẹ ọhẹn vbe ya rrie ọghoda. Kakabọ. Ọtẹn wa vbe ghẹ egbe. Egbe. Ọ ma lele uwa yo. Ẹ ma kẹkẹ ne wẹ rre owa, ọ ma lele ima o. Ọ ma lele uwa ye ugbo. Ma lele ima ye ugbo. Ma ọkpa ugbo sin. Emwa mẹ ye sin uwa kpa. Mẹ rhe te ọ fian emwa fua na le ọvbehe avbe awa. Egbe ma ye ugbo. Ọba, ọ di nọ wẹ ma wa kpa owa rre siẹn, wa vbe ya kpa ni. Mẹ ma vbe ya aro kan irẹn. Baba, ọnii rhie ma wẹ evbare rhọkpa rre owa na. Evbare. Une gbe vbe ọ si owa. Ọrọ ko rre evba. Mẹ je. Ẹni wa rhie ma wẹ ne ima kpa sin nian. Egbe ma vbe van wa. Mẹ ma ya odẹghẹ wa ne ye uwa. No problem. Oduwa. Oduwa rre ni. Oduwa. Ọ ma. Asẹ ne a ya, na ya, Oduwa, Oduwa o. Edobo ẹrọ baba. Oduwa o. Wa tama iwu ma miẹn vbe iwinna kpa ne iran winna sin, mo a nọ tell me that kind thing o. Wọ rhie iyuẹ a gualọ evbare rhie nuẹn. Oyobọ ọkpa ni yanyan o mu mwẹ. Arẹvba. Ọba Bokhian. Ẹhẹn. Emwi gha rre. Baba. Bokhian. Ọtọ ẹvbo. Ya, baba, wẹ ma ka ẹre ke ne ọ viọ a? Yẹra. Ẹmwata nọ na, ọ rhie ogha egbe, wẹ ghẹ tota ye owa, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia ya ye odọ ni. Wa ghe o. De emwi ne ima ru? Emwi rrọọ na te wa. Wa ma fẹ ama. Ya, baba, mẹ ti da yi na. Te usẹ ne uwa gualọ na, ọ gba wa ya sẹ egbe ba. Usẹ ne uwa wa ye egbe ya fẹ ya gualọ, wa ya sẹ usẹ agbada na. Ọ gba wa ya sẹ egbe. Ah, baba, ọmwa ne uwẹ ma rẹn ti gu guan, ẹ ma. Ẹ ma kẹ ti gu guan. No problem. E problem ẹdẹ rọ, ovbi ogue ne uwa wa gualọ na, ọ gba wa ya fẹ egbe ba. Ọtẹn uwa ikpa, ọ rhie odọ ghe ovbi ogue, ovbi ogue agbọn, ovbi ogue emwi ni, una go open una two eye, una go look am, wa gia gia bi. No problem. Ẹmwẹ na ọ gba wa ya fẹ egbe. Ẹmwẹ na gba wa ya fẹ egbe. Hẹ, wa ghe kere na. We tire everybody. Tire everybody. Ọtẹn ma nọ diọn na, a gha vbe gu ẹguae vbe wẹ a vbe disrespect ẹre. Agbẹgua, agbẹgua tia. They no dey talk to it. Ẹ baba, ọ gha rrie ogu ẹguan. Ọ de nọ, de nọ ghi ma vbọ. Kọye. Aboke. Why? Ye vbo wa? Bọ de nọ si gbe uyinmwẹ da na rre. Iran wẹ kere ma wa kpa sian dee. Egbe ma wẹ egbe la wa. Mẹ ọghọ vbe lele uwa rrie o. I ma miẹn osian ọse a dẹ na. Ye, ẹ sira wẹ ma vbe brother ya mu egbe kpa rrie ugbo vbe na. Dẹdẹ ne egbe ya lele ima. Ẹmwata ne ọ sira mwẹ gha nọ. Ẹghẹ ne mẹ ho tọ vbe dẹ egbe rhulẹ do ya vbe wa vbe odugbe. Mẹ ghe ọ ma ye rre sian ọse a dẹ, ọ ma mu uwa rrie ugbo. Ne ọ wia a dẹ si ọ ma la owa na. Ọ ma la owa. Ẹ o. Wẹ kene ọ ye ni wẹ ne ọ wẹ ya vbe odẹ. Wẹ ne ọ wa rrọọ vberriọ zẹ. Na rre la wowo. Iye wẹ. Iwẹ rhunmwuda ọkọkẹ ne u na le evbare. Iye, degbe te gbọ ni emwi, no talk that thing again. But you, wẹ ne imẹ do le evbare, egbe ọ ma zẹ ugbo, ọ ma zẹ ẹki, ọ lele okpia. Wẹ ne imẹ nọ zẹ ugbo ne wẹ a de si wẹ a miẹn okhuo ne brother fian ni mẹ je, I te wu, I te la ẹre, I vbe ku ugbo ne vbe do le evbare. I danmwẹ, I no dey try am o. Ọmọ ukhin. Na so. Ọmọ nọ rẹn ne egbe ọkhin. Mẹ te a wẹ vbene I ye ta ni, wa gele digiẹn nu fian le evbare. Never. Ọkpa ukpokpo na ya lọ vbe ẹtin nẹ. Wẹ khama wẹ. Vbene a na miẹn wẹ u ma ti gu owẹ guan ghe egbe. Ma nọ ku ugbo rre na. Ẹ wẹ wẹ ne ọ do le evbare. Wẹ wẹ. Sir. La owa. La owa ne u ya khuẹ. Yeah, brother. Wa khuẹ, do ma miẹn u lovbiẹ. Wọ khin wa. Rhunmwuda wẹ, u ma rhie agbọn na do susẹ. Ghẹ, vbene u ma na ti gu owẹ guan. Ghẹ, ne owa nọ rrọọ ni. Ọmọ na rre vbe na, ọ kpa le vbe owa na. Deghẹ ọ kọ mwẹ ma ya vbiẹ. And nọ yi mẹ ya ye kọ mwẹ ya vbiẹ. Wa mọ mẹ ha wẹ wẹ va ikẹvbọ. Ya gbe yu wa o. Wa kha mẹ ti vbe ye ọkọ hanmwẹ vbiẹ. Mẹ vbe ye ọkọ hanmwẹ vbiẹ. I ma iwinna ne ọ mu egbe. I ma iwinna ne ọ mu, iwinna ọkpa ne ọ mu, I ma rẹn. I ma rẹn. Wa na bu mi a de mọ bu te owa na. Mẹ vbe le. Nẹmẹ. Nẹmẹ. U ma sun. Vbọghe? Ọ ma yere. Ọ ma i la owa. Ọnii nọ wẹ Oduwa ma i la owa na? Ọ ma i la owa. Ẹ o, Oduwa ma i la owa na, jẹ a gbe si. Ọ ma rre o. O wo Oduwa ni. Mẹ. Ẹ? Ya sa mẹ bucket mu gun mwẹ. You sa mẹ bucket? Yes. Wa ya o. Ya sa mẹ bucket mu gun mwẹ. Wa ya mẹ dia u. Iran ya gbe Oduwa ye ọmọ rre. Amọ ya kpẹ ye ọmọ rre. Ẹ na. Sa mẹ bucket rre vbe akhuẹ ba ya wa kpẹ ye ọmọ rre. I want to drive him comot for the family. Vbọzẹ? Ọmọ ni khia. Oduwa ni ọmọ ẹre khin. Ọmọ na gu guan, ẹ i rẹn ọmwa. Ọmọ ye ni khia. I ma wẹ na mwẹ ya ma ẹvbo Oduwa ọmọ. So, give me water and soap. I want to wash it for my family. Do akpẹkpẹ kua. Ikpẹgbe o. Ẹhẹn. Wẹ ya sa mẹ ti mẹ ne mẹ kpẹ. Wọ biẹ owẹ. Do akpẹkpẹ. Wọ biẹ owẹ. Mẹ ne mẹ ye vbọ. I'm the borner. Sa mẹ wẹ ya kpẹ. A ma ya kpẹ. Iru ni wa kpẹ, ni wa kpẹ, ma ọni ya ọkan, iru wa kpẹ ni egbe mwẹ wa rre. So give me water and soap. Ọma. Ẹ wọ biẹ yẹn. Yes. Ẹ nọ ghi ọgọ mẹ. Sa mẹ mẹ. Oduwa. So, ere la foto wa wa, ere la foto wa wa khian. Ere la foto wa wa khian. Duwa. Duwa. Mẹ ka wọn ni wẹ na wọ tẹn mwẹ okhuo na, u sia. Dami ọni te ni nọ wẹ, ọ biẹ nuẹn nia. U mu igho yọ, u hia. Ọ biẹ nuẹn nia. Ẹ wa da since morning, this very late hour. Bros, what are you going? How what you want to go? Wẹ ma rhie ẹba ọgọ mwẹ hia. Ghe wẹn na tọ ite wu. Hey, brother. Wẹ wo dare. Sir. Ikọ mẹ te wẹ ni kpa huẹn fua, ẹlọkọ mẹ ọkpa. Ọtí na da hun yi. Iya, wẹ ni gbele kpa yu aro. Ẹ wẹ ni gbele kpa yu aro. Igho na ọ do mu igho yu ko hun, dẹrẹ mi igho mu yu hun. Ne do short. Wala. Baba ri ye kẹ wẹ wa. Wẹ ti fi igho igbe. Ebu ẹ na lọ, ovbi ogue ya khin. Igbe gue. Mẹ na wa, ọmọ ikọrọ bọ wa ti koko mọ ma. Wo no mo problem bẹ ye. Egbe. Mẹ nu wọn sẹ rẹ wọn gbe wẹ. Egbe ni gbe kpa yọ wa. Problem rọ, iye fi wẹ. Kare wẹ gera rẹ. Baba rọ wa. Ya, wẹ ni pack wẹ mẹ nọ so. Mẹ do ri ba ni na ku ri ba ni. You no die for one. Wa ku lẹ ba ke. Wa na miẹn mu yi. Ọni mẹ wa do vba ya fa. Odu wa re. Ẹ, I gba do vbe yan eva baba. De te I vbe do vbe yan eva khian dee baba. Ọ gha ma, ototọ wẹ, baba. Ghẹ ototọ erhan ne ọ rre odọ. Ọni wa gba gere evba vbene ẹyẹn de erhan yi. Ghẹ, mẹ i ghe eva mi, mẹ ma ghe rhie sẹ evba. Rẹn tobọ ẹghẹ wa yu awan. Wa ghe obọ eva ghe uhunmwu dan ni. Mẹ na ghe te iran gia obọ khuẹ, mẹ i bẹghe obọ ẹre. Urhiẹ dẹ mẹ i do ya ghe obọ ẹre, uwẹ wu ne guọnọ te mẹ yọ. Ọ wa ye. Ẹbọ wa rre, ọ wa rre evba. Ọ wa ghe, erriọ kpa hin ọẹn. Ọ wa, ọ te na wa. Ighe na, ya wẹ ni fi emwi vba ni. Ọ ne ya lẹ. Wẹ! Wẹ! Ọga mwẹ gbe. Ọmọ mẹ zigho na. Ọmọ ni mẹ zigho na. Egbe. Ọmọ ni mẹ zigho na. Ọmọ ni mẹ ya yo. Ọmọ ni mẹ zigho school na. Oh. Keke ni ye. I na vbe kha wẹ, Osanobua, ọmọ ne ọ mose ọ ya gu mwẹ. Ne imẹ ke na miẹn uhunmwu vbe kere ye na. Ọ na dekun ọnii ne ọ ma si kpẹtu unu. Ẹre uwa ye, ke wẹ ya fẹ wa mu ugho otọ. Ah! Ugbẹn mwẹ. Ọmọ ne mẹ wa ka mẹ ya yo. Wa ghi kẹ yi. Ẹgbẹ, wa gbẹ, gbẹdẹ, gbẹdẹ, gbẹdẹ. Ẹdọ vbe ni do. Wẹ kue de mẹ ma, u dẹghe. Ọni rhie ma wẹ, ọ rhie gba yọ. Wa ya kẹ. Oduwa, wa ke de ne ẹdẹ na ya gbe sẹ. Te uwẹ ma ọnii wẹ ne imẹ ye usẹ rria? Usẹ na wa jọ wẹ, uwa wẹ gbe. Oduwa wẹ gbe rre kenu kede. Erha wẹ ne u wẹ gbe rre kenu kede. Asi ni ovbi ọkọ iru rọ, iru ini a ye wu yi. Ọmọ obọ mẹ nian, imẹ sẹ nọ, imẹ sẹ nọ. Ẹhẹn, wẹ ni ra, wẹ ni ra. Ẹ, mẹ ma ma diẹn ra nẹ nian. Ọ wẹ irẹn ghi ọmọ obọ ni nọ wẹ u diẹn ra nẹ. Oduwa, go back to where you coming from. Wẹ gbe rre kenu kede. Ya kede, ọ rrie owa. No, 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 ta, ta. La ẹsẹ bọ mẹ. Ọ na kue. Ẹ, a ma miẹn ọdiọn dẹ. Uwẹ te wẹ mọ mẹ kenu wẹ kede. Wa kede ukpẹ nọ sọtọ. Ọ da egbe okede. Ẹ, ọ da egbe nọ. Ẹwẹ. Oduwa, wa yo ne ẹdẹ na gbe sẹ. Wẹ tama baba kenu yo. Ẹ, tama ẹ. Oduwa, wa yo si. Uwẹ te wẹ mọ mẹ kenu wẹ yo si. Wa jo, wa jo. Ẹ, ọ da egbe uyo a. U te wẹ mama ẹ. Ẹni egbe gie uwẹ na ba, ẹ gie uwẹ na ba. Ẹ, gbe iran ba ẹre. Gbe iran ba ẹre. Emwi ne a ma ya gie ẹre unu fẹfẹfẹ yi. Ẹ, wa ẹ baba nọ wo ta nu khuẹ ni ẹ. Wẹ ka, wẹ ka ẹ. Gbe aso gu iran. Ẹ, iran ti ya keke. Iran ti keke. Ma mẹ te iran ma keke ni. Oduwa. Ma hẹ nọ ta. Oduwa. Wa tie wa keke, Oduwa. Oduwa. Ẹ to keke nọ lele ọmwa nọ mwẹ ẹvbo. Ẹ, ọmwa nẹ mwẹ ẹvbo. Ha? Ẹ nu na fe ye obọ mu eso ni. La khian. Oduwa. Wẹ a khian, mọ mu kọ hu. Oduwa. Wẹ a khian. Usẹ nọ a wu yi. Ẹ, gbe ba ẹre. Gbe ba ẹre. Oduwa. A ma miẹn ọdiọn dẹ. Oduwa. Mo understand wẹ. Uwẹ threaten ọmọ ni mẹ bia. Baba, la, you threaten ọmwa nọkpa. Eh? Oduwa. Ọna Dagbe. Baba, sẹ vbe a. Baba, sẹ. Baba, mo ladian. Egbe wa wọ. Wa do na sẹ. Kọdurre, eya ma, vbene iran kpokpo ẹre, iran kpokpo imẹ. Vbene iran kpokpo imẹ. Sokpan ukpọn ne igbinna na wo mwẹ nẹ, edede egbe, ezozo, wa do na sẹ. Ghẹ emwi ne iran khama wẹ ọre na. Ẹkpo gbegbe, vbene iran lọghọ ẹre, iran lọghọ imẹ. Erriọ lọghọ imẹ. Sokpan emwi ne imẹ iran khama wẹ ọre na hin wẹẹ, ẹmwẹ vbene I vbe biẹ mwẹ gbegbe sẹ, ne orhiọn mwẹ mu ẹre khin. Kevbe mẹ. Wẹ khian vbe rhie owa zẹ evba nẹ, ọ ma rhọkpa ẹre te fiọ ni vbo rrie. Wẹ mwẹ ne I khama wẹ. Kevbe mẹ, ọ ma rhọkpa ẹre te fiọ ni vbo rrie. Ọ ma rhọkpa ẹre te fiọ ni vbo rrie, I wa khama wẹ. Ghẹ gu mwẹ ma, odẹ ghi ma ne I gha ghe na. Eya ma, eya wa ma. Ghẹ ma ne u ghe na, ima khian fe vbe ẹvbo na. Isẹ. Ima khian fe ye obọ mu iso. Isẹ. Okhekhe ima vbe do a la vbe ẹvbo na. Isẹ. La vbe ẹvbo na vbe ọghe nọ. Isẹ. Obe mwẹ do. Otu. Eya. Ah, baba, wa rre dia. Dia kọ sẹ ma gba ko, ma gba ko ladian. Oh. Mẹ a zẹgẹ sẹ uhunmwu odẹ ya miẹn ọse nẹ. Wala. Ya vbe rre ba. La rre bu zẹgẹ. Akpọnmwẹ Osa wẹ, wẹ ha mwẹ ne ọdiọn. I wa vbe ghọghọ yọ. Ba sẹ tie wẹ. Okomose ẹre nọ. Okomose he wẹ, ọ gha tọ. Ọ mwẹ emwi ne I dẹghe vbe odaro, ne I na he wẹ Okomose nọ. Lahọ wowo, lahọ. Vbe iran tie ọkhan na ghẹ? Oduwa. Oduwa. Lahọ wowo. Eke u na rhie na miẹn ọẹn, gie otọ rhie ugbama vbe evba. Gie ẹvbo rẹn wẹ Okomose a tie wẹ. Rhunmwuda wẹ ne ọ lele ọkhan ni khian, I ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn yeye at all. I ma de wẹ ẹmwẹ ọnrẹn yeye. Ọkhan ni wa khuẹ la owa, ẹ wa khuẹ vbe ọ gberra na, I, ẹmwẹ rhọkpa de rhunmwuda yeye. Ọtiẹn ne okhuo ne kherhe ọ ya tama ẹvbo owa, baba. Iran wẹ Oduwa wa do kpe yọ egbe wẹn. Ọ ta ta ta. Emọ i do a tama wẹ ghe ne ọ ya wọn ẹwẹn, ẹwẹn ya vẹ wẹ, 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 wẹ. Ọmọ ni mẹ kha wẹ ọ gha rhie mwẹ sẹrre. Eke ne ima ye na ọ ma ya. Ah, ọmọ mẹ zigho yi. Baba ni sẹ, ọghọ ni vbọ, ọna ghi na vbe gbe ọmwa dẹ. Mẹ vbe ta nẹ vbe uwu ekhi mẹ wẹ, kugba kẹghẹ ne ọ rhirhi ya dekun Oduwa, ovbi ogua, ovbi ogua agbọn, ovbi ogua emwi ni. I na miẹn emwi ne ọtẹn mwẹ ghe gbe. Ọkpokpọ gue mwẹ, ọ pia gue mwẹ, mẹ vbe ghi wa rre do kha. I khian gbẹdẹ nẹ. La wo wo. Ọ gha sẹtin du ọnii, I gha ghọghọ. Ọkhọ nọ saga office iran mu ẹre. I gha mudia odie ke wẹ. Wẹ mọ gie wẹ. Iye kia ka na du ẹzọ ni. Rhunmwuda wẹ ọmọ ne ọ ma biẹ, ẹre nọ. Ah, a da ru irẹn o, ẹdẹrẹ mẹ abẹghe. Emwi ọtẹn mwẹ, ọ khian 11 yọ ẹwẹ ne ọ kha kherhe vberriọ. Ye tita lọ. Ọ gha khian 11 vbe ma, ọ wa gbẹ fo, ọ wa gbẹ fo. Ọ a ta mẹ nọ do a di mẹ, do a di mẹ. Au! Baba, wẹ wa sọ nia. Uwẹ sẹ. Saba no gia sua sua. Uwẹ sẹ. Unu ẹni gbe emwi yọ re. Gbe emwi yọ unu ni. Ọ gbe yọ emwi. Ọkhan ni. Emwi ma wẹ ye. Oduwa, vbe ọ gie na tie ruẹ? I vbe ne I tama ruẹ wẹẹ, Emwi ya fẹ a ye ẹzọ ru. Eso rọ avbe tie settle man to man. Vbene ọ na ye na, ma settle man to man. Ọ ma baba ni. Oko ẹre wẹ, Agbọnta, ovbi ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ ke Ẹdo rre. Irẹn baba, ovbi ẹre ne okhuo. Irẹn vbe ọ rre, ọ rre. Wẹ ya tuẹ nẹ a? Iran ya tuẹ ba, ẹ ọ si mwẹ, vbe a tuẹ ba. Deghẹ ọ si wẹ, okhian wẹ ma nọ. Wa vbe si wẹ vbe ya vbe tuẹ la vbe eze. Ẹdẹ ọ kere. I ya tuẹ ya mimi ni wẹ la vbe eze. Ọ na mu ya mimi. Baba. Anyway. Rhunmwuda iran mwẹ igho, rhunmwuda iran fe, I ya tuẹ ovbi ọmọmọ ni wẹ, I wẹ la vbe eze. Wẹ winna dan na muẹn. Anyway, weekend na, ma khuẹ. Ma wẹ a gba sẹ odọ ne u ya tuẹ, ya rhie wẹ tuẹ. So, a do wẹ khian wẹ mẹ te ya tuẹ iran. What's it? Iran gualọ khian vba ni. I ya rhie wẹ vbe ya tuẹ nian, wẹ te ya tuẹ ọmwa ne ọ ke Ẹdo rria. Wa ya tuẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ egbe, emwi ke na vbe gbe ọre vbọ. Mẹ ghe evba ni, mẹ wa ni. Mẹ. Iyara. Ẹmwẹ. Ọ miẹn eke na rhie obọ yan egbe gẹ ne egbe rre. I ma ghi olu egbe ya okan wẹ kan gẹ ni. It's better ne u ya invest yọ ghe Agbọnta than ya dọlọ egbe wa vbe egbe ne khuẹ ni, ne ọ gbia cupboard ni, ọ khẹ ya lele wẹ sẹ. Ẹmwata wa nọ vbene uwa ta. Ọ wa ma vberriọ. Ẹ wo baba, emwi khian nọ wọ ta kpa. Wa i ro iran ba na. Baba, la ọ khian nọ wọ ta kpa. Mẹ mwẹ. Ọ wẹ ne ọ ya rhie okhuo ne ọ fe, I rhie a die ẹgbẹe na ne ọ do kpo sẹ ye ẹgbẹe na rre. Yes! Vbe iwẹ ni ikhuo na vbe iran o. Deghẹ ọ mu odẹ ọghe okhin mẹ. Iwẹ vbe eva na wa lale iran wa. You know, wẹ ne wa bilo wẹ ẹbọ khian na, iran ti ya rhie okpia rre ne ọ do vi ima. E baba gu wẹ gu na tọ wẹ. Ẹ wẹ ọdiọn. Ọ na miẹn rẹ. Odaro nẹ. Wẹ, wa kpa ọmwa agbọn, avbe ọmọ ikhuo, wa kpa ọmwa agbọn. Ikpia ya ne ọ gha fi imọto la owa na, agbọn ni kẹ wa dẹ yẹn, wẹ, wẹ miẹn, wẹ. Wẹ ne lele ovbi ogue ni khian. You understand? Baba, ọ dẹ yẹn. Baba, mẹ wẹ wa gu vbe ya. Oduwa. Oduwa, odaro mẹ. Odaro mẹ wẹ na, ọ wẹ na rhie obọ sẹ ka nẹ. Gbele iran. Ẹ mu wa. No, gbele iran. Wa rhie ne ọ ya wẹ rhie obọ kan iran, ẹ. Ya khama wẹ, vbene uwẹ vbe erha ne uwẹ ya khẹke, erha vbe erha ne a khẹke. Erriọ nọ nian, erriọ nọ. I will fight for them. Erriọ nọ. Owa na rhirhi na miẹn wẹ ibiẹka ne ọ koko otọ, iran rhie uyi nọ, ne ọ sinmwi iran, uwẹ ghe obọ evbibiẹ iran, ọ kede. Wẹ mu mwẹ gbe otọ na. Wẹ mu mwẹ gbe otọ nian. Uwẹ de na nian. Ẹ o baba, I wẹ ne I khama uwa ya. Na for you first, abi? Wa ya. Ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ i te khama mwẹ wẹ okhuo ne I wẹ muẹn. Oh. Ne I ghẹ rhie ye uwa zẹ vba mwẹ. Okhuo ne I rhie ye uwa zẹ vba mwẹ nọ. Na ọ ma gie ya dẹghe vbene ọ kan ẹse ya. Ẹ sunu. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Get out of my face. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Egba khian ye, egba khian ọkpa. Baba, ọ ma miẹn ọmọ ne u biẹ. Ọmọ ne u biẹ. Ọzuwa. Ọmọ rere kpotọ. Obi biẹ ọre. Ghẹ vbene u ya, u wa saka ẹn wa. That is not my character. Ẹ ọ wa na rhie egbe, ovbi na tie, ẹ ọ wa na rhie ẹdẹ. Obi biẹ ọre, obi biẹ. Ọma, egho wa o. Baba, kabọ gu ẹ guan. Na no no wa ya guan. I don't use my mouth take talk. Ya yo ni sa guan. Ani ẹgbẹ tẹ mẹ rre. Ẹdẹ wa bẹghe ne a mu ẹbọ gbe, a wa vbe ukan ru, owa wẹ te dina. Are Yoduwa, Yoduwa, Yoduwa. Iyegbe. Khama ovbi ukọ ne owẹ, wẹ ne ọ tie owa ẹre ya. Iyegbe. Khama owẹ, avbe ekitobidẹ. Khama ẹghẹ ne I ya ru. I wẹ ne I do gbe unu ẹ khama owẹ, gie na gha oka, ogie gha okeke. Ne ọ dẹ gbe gba khọ mwẹ vbe odẹ. Vbene u na ma bu ohu dee, vbene u na ma bu ohu dee, emwi kemwi ne ọ rhirhi miẹn. Utọ wẹ fo nia. Wa ghẹ o. Ẹ i mẹ na vbe khama uwẹ na, khama owẹ wẹ ẹgbẹ uwa ne ekitobidẹ ni ima mwẹ emwi ne ima ya ru, do wẹ ye owa. Do wẹ ye owa. I mwẹ emwi ne I ya ru. Ovbi ogu agbọn, ovbi ogbẹ rinmwian. Ovbi ogu agbọn, ovbi ogbẹ rinmwian ne sẹlẹ kẹrẹ, ẹ khama uwa egbe ọmwa wa ma gualọ vbe unu iran. Ẹ khama uwa egbe ọmwa wa ma gualọ vbe unu iran. Gu uwẹ nọ fo na. Gu uwẹ nọ fo na. Avbe ne mi tẹ. Rhunmwuda ma fo ni, mẹ ọ sẹ mẹ na khama uwẹ na wẹ imẹ vbene imẹ ye uwa ru. Imẹ Baba bu mwẹ, ẹnọ ma nọ. Odẹ nọ ma nọ. Ah, gẹ, odẹ epa agbọnta, ẹ ma ke de na. Wa miẹn ovbi ẹ. Brother, u gha beghe fe. Wa miẹn ose, brother. Brother. Hey, hey, wa miẹn imoto nọ rre compound iran, ọga nọ. Ẹ ne kherhe, ne u la wowo, wẹ nene gẹ, wẹ Faith. Brother, nene Faith. Because eke ni igho ghẹ ọ wia. U gha beghe imoto nọ mu rre. Hey. Eke ni ma sẹ egbe, egbe ma ọkhọ ni. Ne wa sẹ egbe a, egbe ma ọkhọ ege ni, ne u si a. Lele. Brother, u rẹn ghẹ Faith na, ọ si ima nọ. A ma mwẹ the connection nẹ, ne ima na ọse ni. So, to come in now, ẹ khian stress, mẹ wa connect uwa eva kugbe. Iran vbe ọga nọ. Hey! Wa miẹn imoto. Ghe skin ọghẹ, ọ wa wana, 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 wana. Brother, igho ma. Igho ma gbe. Wa wẹ ẹse. Ẹ wa te emwi ne uwa ta fun. A do wa ta ni wa la owa. Iya, u ma khue nẹ nian, do wa kue ra u kue. De ne uwa kue ra. La owa do te emwi ne uwa ta nẹ. Sister, sister, te ma gbọ wa wẹ ni ma la owa, de nọ ni khin na. Wa do gbe nia. U kue yọ a? Wa la owa. U wẹ a mu ye poverty a? Ọsọ. Ọsọ, ọsọ. U danmwẹ na, u 20 girl ta. U danmwẹ 20 girl ya bu ọdẹ nia. Ẹdo ya kpita wẹ ọdiọn wan, ọvbokhan wan, a miẹn ọvbokhan ne ọ wan sẹ ọdiọn. Vbene a vbe 20 girl bu ọdẹ na nia, wẹ take correction nia, ne ọ miẹn kẹrẹ vbe ru uwa vbe ọkpẹ nọ. A ghi dagbọn ya ku, a ghi dagbọn ya fi tẹtẹ. Vbene iran khama na nia wẹ, egẹ na, ọ ma sẹ egbe ne ọ ma, egbe ne ọ ma lele ni, wo ghi te iran ba ta, vbe te usun a fail nẹ, wa suẹn a fail nẹ, but wa be equal life. Then u do a regret ẹ later, later. Ọ khian ye wẹ sẹ. Baba sia, mẹ ma complain. Ne uwẹ na wa bi emwi ku ọkpa izin, ẹ te uwẹ a fe nene fe ne ọ si ma ya gbe. Eke ne imẹ na wa bi emwi ku, ẹmwẹ na bu wẹ ọdẹ na, a ghe tuẹn vbe tie wẹ ne iran bu ọdẹ nia. Wẹ ne te ọmwa ne giẹ ne ọ rhie ọmwa tota bu ọdẹ vbe nia na. Wọ rhie aba wẹ mẹ a wẹ wa bi emwi ku, take care of me. U sẹtin. Baba miss ẹ nẹ, ọ ma vbe keke ne uwẹ vbe miss ẹre. Eh? Ọ keke ne u vbe rhie ẹgbẹ na yu sẹ rre na. Okpẹ ne ọ sotọ obọ wẹ kpa ọmwa agbọn, vbene u mose sẹ na, u ghẹ mu ẹvbo udu. U ya ẹvbo ikpia ne mwẹ gho la owa na. Ikpia nọ ni khin. Wẹ ne ọ ma make, brother, ghẹ danmwẹ ne ima ta. Ọmọdiọn, a zuọ vba ni, emwa eso a rhie isan owa ne a da yi nẹ, wẹ iran dee, ọrọre na wẹ ọkpa wẹ ne ẹ winna vbe idun na. Ọsọ wẹ nuẹn, owa na, ọ unu vbe eruku. Brother, a wẹ na gbọdọ na ta ẹmwata, ẹmwẹ ne ima ta na, ẹmwata rrọọ. Ẹmwata rrọọ. Emwi ne ọ yi mẹ rhie egbe ye owa zẹ vba mwẹ, emwi ne ọ yi mẹ rhie egbe ye owa zẹ vba mwẹ, uwa lele mẹ rrie evba, ọni ma kan wa. Mẹ wa sẹ emwi hia ni lu agbọn. Mẹ sẹtin sẹ wẹ, u rhie egbe la owa na, u rhie egbe la owa na. Ẹ owa na dee. Ẹ kue yọ. Okpẹ. Ọtẹn uwa ne u dan. Wa i mu ni. Wẹ ne ọ mwẹ wan ẹgbẹ ọtẹn uwa nọ. Yes. Any day ni rhirhi miẹn ọtẹn uwa nọ kpo. Ya mu kun ya. Imi a vbe ọtẹn na yọ yọ wa ni. Ne egbe ma khọ. Ne ọ mu erere gbe otọ. Tama ẹ, ọ de gbe la wu ma. Ima ya ni a wẹ ẹ tẹriọ. Ima gia gia. Yes. Ọtẹn na vbe manage ọtẹn uwa. Eh? Ọtẹn uwa nọ ma sẹtin khu egbe ẹ. Ọtẹn ẹ ti khu ẹ nia. Ah! Go, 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 go. Wẹ nu wẹ si. Wẹ nu wẹ si. Beauty in the mirror. Beauty in the mirror. Use, use, wia wẹ nu wa. Use, wia wẹ nu wa. Tell you one thing. Eh. But dem dey curse you. Eh. See, I say, who dey come for? I tell you before, say dem no dey chop. Wa ni e. Get you come 20. De ra ma na no ma, wa de gire kira mu. Tell her make stay away from my house. Eh, you still tell your own sister like that. Stay away. You still tell your own sister who want to marry. Get away. Wetin dey worry you? They don't want you. Only me. Wetin we wrap? Guy, you not do anything. Wetin be that one? Wetin be that one? Who you be? Eh, well, Come on, move ahead. If I say, if I pound you, okay, you don't fit do anything. You don't fit do anything. I said to me, ne kama vbene wa ta vbe owiẹ ye vbe egbe ta. Ọtẹn uwa ni. Uwa wa tie ọdọ uwa. Na wa na gbọn gbele emwi si. Ogun agbe ye ra vbe uwa. Egbe ni ogun ya gbe. Ọdọ uwa nọ. Ogun ya gbe. Ọdọ uwa nọ. Ne kue mu. Ayo yo. Ye ni ya ṣe. Iran yu jẹ. Baga, I go take you. Mama, remove your hand. Sister, see you. Iran do wu yo wo. Iran wu yo wo. See you. Follow me. Egbe. Egbe. Egbe ma vbe owa na nọ dẹ. Uwẹ. Egbe ma vbe owa na, ọmọ ọkpa vbe owa. Egbe ma vbe owa na. Izẹ khọe, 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 ọ ma rre. Ẹmwata. Ẹ na la wa. Ẹmwata. Ẹ je. Ena ni ahọn na. Nẹmẹ! Nẹmẹ! Egbe ma vbe owa. Ọ ye wa, wa ghe degbe lẹ prostitution nẹ. Wa ma ya, wa vbe ba na na, wẹ ẹwẹ na ma ma ni, ọ vbe ya vbiẹ. Sakpa, Osanobua kpa rẹn ẹki ne irẹn wa do na. Ẹ o, baba, wa zẹ gie nian, wa ladian. I, avbe oduwa ne luelue, ẹ wa vbe yu ne dẹ mu egbe gha. Wa gia bu iran. Ohan ma mu ọtẹn mwẹ ọre ya viọ odọ avbe oduwa ne uhunmwu dan ni. Ne ọ rhirhi ke vbe igbinna na, ọ rhie odọ diọn wẹ. Ewu, a ya te ẹzẹ ni kpa rrie. Ẹhẹn. Wa mu egbe rẹ. Mẹ te wa deba egbe. Ne ọ na ya viọ odọ avbe oduwa na, a wa wa. Ma ghi deba ẹre. Ne ọ wa ni ne ọ viọ. Bọ ya khian na, ẹtin ni koko na wẹ gie fo vbe emwa na, wẹ ya khian. Lahọ, emwi ọkpa ni wa tama. Mẹ wa mu erha, wẹ mu ẹ. Mẹ a lele ọvbokhan rẹn, mẹ a lele ọvbokhan rẹn. Nene oduwa nọ rrọọ, nọ ẹ ti ke ọtẹn mwẹ ne ọ rhie evba. Wẹ wa sẹ oduwa nọ rrọọ. Baba, be going now. Baba, be, oh. Dọdọ sẹ asẹ wa rhokpa na. E baba wo na? Baba! Baba, wẹ ladian na. Ah! Baba, wẹ ladian. Avbe oghusẹ ni. Avbe kitopidẹ. Ọmọ ọgbọ́n máa ń dàbẹ́ yìí o. Ọmọ máa ń dàbẹ́ yìí. Ọmọ ni wa miẹn vbe odẹ na, ibẹlẹ wa. Ọmọ ni wa ya ni owa ni imẹ. Oya, wa khian o. Wa khian o, wa khian o, wa khian o. Ẹ na wa khian wu ye wa bọ. You see yourself now. Oya, come back where? Mudia. Ya kpọ vbe awa o. Ya kpọ vbe awa o. Ọmwa kọ ma ta. Ya kpọ vbe awa o. Ya kpọ vbe awa o. Ọmwa kọ ma ta. Ọtẹn mwẹ Agbado, ko yọ baba. Isedian, I na wẹ emọ na khọn yi, iran la, iran la Ẹdo. I na wẹ ne I do imiẹn, evba vbe sẹ evba, ne I vbe rinmwian wẹ kẹzẹ kẹzẹ ne ọ rhia irhu ẹko, ne ọ la unu ugbẹnzọ ifua, rhunmwuda ivbi ima ni gha yi ku vbe asọkpa, sokpan vbene a guan na nian, ẹvbo ọvbehe ẹre a ghi ye. Sokpan vbene a gbe na sẹ talọ sẹ tie ẹbọ ne egbe sẹ, iran ma hẹ ẹwẹ vbọ. Sokpan ovbi mẹ ne okhuo nian, ọ ghi tama imẹ wẹ ma na rọnmwẹ ovbi ruẹ ighẹ Oduwa, wẹ Awawa, irẹn gha do ukorọ, irẹn ma do ukorọ, irẹn gha de imoto. Imẹ ghi vbe rinmwian ne ọ lahọ. Ọ gha ladian social media ban na, a do kha wẹ erha siẹ ne a ma na gie rọnmwẹ okpia ne ọ rrọọ ekhọe, ọ na ya de ye imoto ra, ọ na ya rre uko irọ. Imẹ ni na, ọ na ya iso yeyeyeye. Ẹ na wẹ ọmwa, I gha sẹ ekene ye, ne I do rinmwian wọn. Ọ na fọn obọ enian. Ọ miẹn eke na biẹ mọ, mọ, mọ. Okay. Ọ dia kẹ na mọ. Wẹ, mẹ vbe ya ru na wẹ, ya vbe sẹ odọ wẹ. Ne ima gba te matter na rhunmwuda Ẹdo ya kpeta wẹ evba ọ sunu, ọ sunu, evba fi ọ la nẹ. Emọ na guan kan na vbene u khare wẹ iran i gu ima rre ẹvbo na. Vbene a ghi ya wa dọlọ, ẹ a ghi ye. A wa dọlọ khin. Mẹ ta ẹsẹ rriọ vbe odu mẹ wẹ, mẹ a do miẹn uwẹ. Ne ima zẹ iyo, vbene mẹ a ya miẹn egbe mẹ, ne ima dee, ne ima do miẹn egbe evba. Orhuan ma ghi khin na. Ekẹn na ya na lẹ egbe rrie, orhuan ma ghi khin na. Ne ima vbe a dee ne u khama ima, ẹdẹ ne uwẹ a miẹn obọ ne ima do gbe ugba yọ vbe ba ẹre. Ekẹn na do gbe iguẹ, iguẹ, na do te nọ ni sẹ egbe. Uwẹ sẹ, eni ya fẹ mẹ vbe gualọ rre. Rhunmwuda wẹ ọmọ gha mwẹ ọdọ, ọ khẹke na miẹn wẹ a mu igho yọ uhunmwu, ne a do miẹn wẹ ne okpia oyi, a do a tie ẹre. Okpia ne ọ mu igho yọ ọkhan uhunmwu, ẹ ghi oyi. Sokpan okpia ne ọ ma mu igho yọ ọkhan uhunmwu, oyi ẹre, ẹ i pass ima kha ẹvbo khin, oyi. Ẹghẹ rre evba wẹ, ke ima tugbe na ka tugbe. Uwẹ sẹ, ke na kpa, mẹ vbe a dọlọ sẹ emwa. Sẹ vbe orhuan. Mẹ a vbe miẹn ovbi mẹ, emwi ne ọ rhirhi kha, wẹ na te dẹ na do. Dugie ọmwẹ ne ọ rrọọ. Mẹ a do tama uwẹ. Mẹ vbe tama uwẹ na wẹ, ke oki ne ọ dekpa nia, iyan gha kpọ. Ẹghẹ na nia, iyan kha kherhe kherhe. Ke iyan gha kpọ. Vbene a ya de iyan na gha hẹ rre ya. Cut. All right, let's go, let's go, let's go. Yọ fia yọ otọ. Ẹ o, kó ká bu alẹ. Yọ fia yọ otọ. Oya, drop away. Mudia. Mudia, mudia, mudia. Mudia, eh. Mudia, kó ká charge, eh. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yọ fia yọ otọ. Yọ fia yọ otọ. God, thank you, thank you. mwẹ, egbe mẹ obọ ka, uyinmwẹ na. Wa mu ba. Abi ni to wẹ. Oh, ari, egbe na. Mẹ fi wẹ ke Faith mẹ nọ ya. Red. Abi na talk na. Why you call it? Get your stick, man. You just know. They no go. Okay, sir. From there. Yeah, cut arrow, cut arrow. Let's stop. Let's go. Are you ready now? Yeah. Roll it up. Action. Scene 2, close up. Action.